Si Mrs. da kay ni mga pangga, si Mrs. niya, singer da ini, aral daw da nagtatrabaho, nagkakanta, singer, kada hapon, mauli si Mrs. Hali duman sa trabaho niya sa pagkakanta, tamatibayon siyang singer. Grabe da ang panambitan ni Mr. niya, grabe grabe ang hinanakit. No. Tan sabi da ni Mr. niya, ngayagom, garo ngayagom, maghapong ka ngayagom pakurukanta ngaya sa trabaho mo, gom. Ano daw ngayagom kung niya nabanggi? Makantaan mo man ini sa kuya mikropono. Pigsisilosa na gayad ang trabaho. Ikaw talagang araw kaya, Maghapon ka nang agom sa imong mga performance, sige mong kanta. Ngunya na bangi, gusto ko agom. Iba naman, mikropono naman ang makantaan mo. Nagtugot si Mrs. Sabi ni Mrs. niya, ay mayang problema agom. O ngunya na banggi, papaunrahan kuan sa imong mawotanan sa imong kagustuhan. No. Papanamiton ta ka agom kan mga harana na talagang pandiurag. Kakantaan kuan sa imong mikropono itong biyo naglilitid na sa kuya mga ugat-ugat. Biyo na nag-related na garo ng Morissette Amon tapos mga Regine Velasquez na sobrang langgaw na. Sabi ni Mr. niya, ayan, salamat agom ta, pinaunrahan mo an sa kuyang kagustuhan. Garo ngo niya nabanggi agom, garo matinding tawag ng tanghalan ang mangyayari. Garo makakahiling ako agom ni mga performance level. Di ko niyan, sa madaling sabi ng mga pangga, entonces, kinantaan ni Mrs. niya si Mr. kan bangging ito. Dahil ta na i-detalye, ta ako yan bagayan, Tapos na da mga pangga na magkanta si Mrs. duman ni Mr. niya sa pagkabangging ito. Ang gusto naman da mangyari ni Mrs. niya mga pangga, sabi ni Mrs. niya, ngayagom, tapos na akong magkanta sa iyo. Ano daw agom kung ako naman ang kantaan mo? Kumbaga, exchange gift. Dawa dahil ka masyadong tatawa magkanta, dawa itong mga kunyansa na, dawa bayang magiliw sana. Bayang magiliw! Sabi ni Mr. Agom, garo nga agom, may problema kita kung ako ang magkanta. Tanong agom, ano ang pigo problema mo? Kinantaan ta ka na bagang ngunyan. Ika naman magkanta sa ko. Ara mo gom, gusto ta kakuta agom kantaan asin manamitan ang sa emong perlas ng silanganan. Kaso ang problema, No. amoy lupang hinirang. Ang perlas ng silanganan kaya agom karon medyo amoy lupang hinirang na. Ano do ang parong kaya? Paano kita kaya na agom makakanta kan sa emong perlas ng silanganan kung amoy lupang hinirang na?